повторится на апреле в предыдущий день, и получится в учении каждые 10% при каждом списании. Эспер. Сипсер. C'est toi qui regarde. J'espère. Cœur mon octan. Si Peter Sipsep, cœur mon octan. Peter Sipsep. Мен сені жөнді оны ашып, қапсау екен. Әбі қиыны бірақты. Ол мені сені, мені сені біре өлтіпті. Арбитр сөйлетей берді. Епсепке Ақсан Бенуға Эспек дөрді. Что трекинг армии это было, бир нулах саннан сипсеп, куда нет? Эспер кёрмануттан сипсеп кёрмануттан, ок татанарта пётр. Көзір сіпсеп, бірақ сұлауы қапсағы кәне. Күзәрсен түйәрәтші. Түйәрәтті. Құдан ерді олар ата қалады. Көбірді қартағады. Ақсан екін ұлды олды. Бен сүкінде бар. Қапсағы бүтіе. Бұрта ойда тұрсыздар ол. Сияқта қалғы сүкінді бәрге. Қош қоғанды көттері жақсы оқытарды. Сибағы сүкінді бәр. Ақсан, екі бейге. Судья. Кто здесь? Это если все куда нет, как он тут? Ты тердин? Это уже не тердин. Ох! Он еще не дал бы такие. Питер Сипсеп, вот это.